Noswaith dda i chi. Erbyn nos y fory, mi fydd tair sir arall yn y de dan gyfyngiadau lleol wrth geisio atal y coronavirus, sef Castelldefels, Port Talbot, Bro Morgannwg a Thorfaen. Ers ychydig dros awr, mae Caerdydd ac Abertawe yn y sefyllfa honno, a'r prif weinidog Mark Drakeford yn rybuddio bod nifer yr achosion yn dal i godi. Fe gyhoeddodd iechyd cyhoeddus Cymru 360 a 2 o achosion newydd heddiw, ond os dim marwolaethau ychwanegol er bod y cyfanswm eisoes dros 1,600. Dyma adroddiad Ellis Roberts. Ers 6 o'r gloch heno, does neb yn cael mynd i mewn ag allan o Gaerdydd ac Abertawe, ond i bai fod rheswm da, wrth i'r rheola newydd ddod i'r rym. Hynny bellach di'r sefyllfa'n 8 o siroedd y de, yn ogystal ag ardal Llanelli. Erbyn nos y fory, mi fydd tair sir arall o dan yr un cyfyngiadau, sef Castelldefels a Fort Talbot, Bro Morgannwg a Thorfaen. Mae bron i 2 filiwn o bobl Cymru'n byw yn y llefydd hynny. Casgliad oedd, a mae'r ffigurau wedi dal i mynd lan dros y penwthnos. Nawr yw'r amser i wneud rhywbeth, a ni wedi cyhoeddi heddi ni'n mynd i roi pethau lleol yna i le i helpu ni i delio gyda'r sefyllfa mae pobl yn wynebu. Ar ôl gweld yr app gwasanaethau iechyd COVID-19 yn newid ddoe o risg isel at risg canolig, roedd yn eitha amlwg roedd rhywbeth yn mynd i newid yn ein cymdeithas ni. O ran pobl yn y dref, dwi wedi gweld gwahaniaeth dros y pethefnos diwetha. Dwi'n gweld llawer mwy o bobl yn gwisgo mwgwd a chadw eu pellter o'i gilydd sydd yn peth positif iawn. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud bod y sefyllfa wedi gwella rhywfaint yng ngherffili ers i'r adal gael ei rhoi dan glo, a bod hynny'n galondid, ond beth am yr effaith ar fusnesau. Mae staff bwyty yng Nghaerdydd yn dweud y bu'n llai prysur o dipyn neithiwr. Ni wedi gweld bod nifer llai o bobl yn mynd allan, ond mae hwn jyst yn dangos bod pobl yn dechrau meddwl yn fwy ddifrifol am y sefyllfa sydd ohoni, gyda'r cyfyngiadau newydd sydd yn dod i rym heddiw. Ni'n mynd i weld lot llai o bobl yn mynd allan a lot fwy o bobl yn bod yn saff, a dyna beth sydd angen digwydd, so wedyn allu fynd nôl i normalrwydd yn eitha cyflym. Ond fe bydd y Llywodraeth yn trafod ag arweinwyr cynghor ar gogledd cyn diwedd yr wythnos i weld a fydd angen cyfyngiadau yn y llefydd hynny, er bod y sefyllfa'n amrywio le i le. Yn wyneb ail don y coronavirus, mae'n amlwg y gall pethau newid yn gyflym. Mae Llywodraeth Pryden wedi amddiffyn eu penderfyniad i adael i fyfyrwyr fynd i'r prifysgolion ar gyfer tymor yr Hydref. Fe ddaw hyn wrth i filodd orfod aros yn ei llety oherwydd COVID-19. Yn ôl y Llywodraeth, mae yna ganllawiau penodol i staff a myfyrwyr ynglyn a chadw'n ddiogel. Dramor ac mae'r arlywydd Trump wedi enwebu'n swyddogol y farwnwraig geidwadol Amy Coney Barrett i sedd wag yng ngorychaf lys American sgil marwolaeth diweddar Ruth Ginsburg. Mae gwrthwynebwyr Mr Trump yn y blaid ddemocrataidd wedi ymateb yn chwyrn i'r cam o benodi aelod newydd cyn yr etholiadau arlywyddol ym mis Tachwedd. Mae cwpl o geredigion sy'n byw wrth ymyl afon yn galw ar gyfoeth naturiol Cymru i wneud gwaith ar frys i drwsio twll mewn clawdd. Os na ddigwyddith hynny, mae nhw'n rybuddio am effaith llifogydd ar eu cartrau bywoliaeth. Ond mae cyfoeth naturiol yn dweud y byddai'r gwaith trwsio'n gymleth, adroddiad Craig Duggan. Dyma'r olygfa ger y borth yn ystod llanw uchel diweddar. Dŵr o'r afon Leri ar y chwith yn llifo trwy'r twll yn y clawdd gafodd ei dorri yn ystod storm ym mis Awst. Mae'r twll yn caniatau ddŵr gyrraedd ffos sy'n rhedeg ychydig fetre o gartref Nia a Wayne Edwards yn Ynys Las. Dyma'r ffos, dyrnod fyr heddi, mae'n sych a chlaf yn isel, ond mae hwn gallu codi mewn hanner awr, dod lan i'r top, wedyn mae'n mynd dros y trawl wedyn mewn i'r tŷ. Yn haf 2012, adeg llifogydd mawr yng Ngheredigion, roedd y dŵr at lefel y ffenest. Mae Wayne a Nia yn byw yma ers 2 flynedd ac yn ofni rhywbeth tebyg ddigwydd pan fydd y llanw ar ei uchaf. Mae Nia a'r wraig wedi goffod cael tabledi da doctor, yn syffro panic attacks, yn deffro nos, mae fe'n stressful iawn. Mae'r cwpl yn rhedeg 2 fusnes ar y safle, un yn gwerthu planhigion a chelfi i'r ardd, a'r llall yn genels gwarchod cŵn. Maen nhw'n dweud iddyn nhw golli bron i 20,000 o bunnau trwy'r cyfnod clo, a bod nawr yn colli rhagor pan fydd llifogydd yn bygwth. Ni gyffod canslo cŵn i gyd, so mae'r busnes ni'n dod i stop. Pryderon ni yw os mae y twll ma ddim yn cael ei llanw yn yr wythnos bythefnos nesaf yma,
bydd y natural resources yn rhoi rôl yn y gweithio bod i'r rilib iddyn nhw'n neud yn byd. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi gosod byrddau pren fel amddiffyniad ychwanegol ger y ffos, ac maen nhw'n dweud hefyd bod angen diogelu'r bywyd gwyll sy'n byw yn ardal gydwraeth Cors Fochno. O ran trwsio'r twll, dwedodd Llyfarydd Cyfoeth Naturiol Cymru ei fod yn gobeithio gwneud cyn gynted, ond bod newid hinsawdd yn creu bygythiad cynyddol, a bod angen ystyried cynnyladwyedd hir dymor am ddiffynfeidd fel y rhai ar yr afon Leri. Roedd yn hanfodol adleoli pencadlus BBC Cymru eleni er gweitha'r pandemig. Dyna ddwedodd cyfarwyddwr BBC Cymru Rodri Talfan Davies wrth i raglenni newyddion teledu gael ei symud o Landaf i ganol Caerdydd. Mae'r BBC wedi adeiladu canolfan sy'n hawlio'r dechnoleg orau o'i bath yn Ewrop. Dyma'n gohebydd cyfryngau ni, Hugh Thomas. Cartref newydd BBC Cymru. Mae buddsoddiad o gan miliwn o bunnau wedi arwain at ganolfan gyda dechnoleg a'r adnoddau diweddaraf. Mae'r paratoadau olaf yn digwydd cyn dechrau darlledu rhaglenni newyddion o'r stiwdio newydd o fori ymlaen. Hello there and welcome. Fe gafodd y rhaglen dyledu gyntaf i darlledu o'r ganolfan newydd nos Fawrth, gyda'r cyflwynwyr yn dadansoddi gêm bêl-droed Merched Cymru yn erbyn Norwy. A thra bod yr adeilad yn un agored iawn, mae'n rhaid aros nes croesawu ymwelwyr. Dyna ni yng nghanol y ddinas a'r bwriad oedd i agor y drysau lawr llawr i'r cyhoedd i adael i bawb gael gweld tu fewn. Ond mae'r pandemig yn golygu fydd hynny ddim yn digwydd eto, ac mae effaith Covid-19 yn golygu bod nifer o seddi yn yr adeilad yn mynd i aros yn wag. Bydd 80% o'r staff yn parhau i weithio o adref oherwydd y pandemig, ond dyw pennaeth BBC Cymru ddim yn dyfaru bod yr adleoli yn digwydd nawr. Oedd yn angenrheidio bod ni'n symud mae cyn gynted â phosib. Mae ceisio gweithredu gwasanaeth darlledu ar draws nifer o safleoedd yr un pryd yn hynod anodd. Ac hefyd, mi oedd Llandaf yn dangos i oedran. Bore da, Llanas, disad o'n y 50 o'r ffennaf. Ers Davies, mae'r Awdur Cymru wedi bod yn darlledu o'r adeilad newydd, er bod nifer o leisiau cyfarwydd yr orsaf yn dal i gyflwyno'i rhaglenni o adref. Mae hynny'n anhebygol o newid wrth i gyfyngiadau coronavirus parhau i gael effaith. Fel pan mae rhywun yn symud mewn i dîf, fyddwn ni dal yn dadbacio, mae'n siŵr am sbel. Ond dwi'n gwybod, mae staff Radio Cymru, Radio Cymru 2, yn torri boliau eisiau bod yma, yn creu rhaglenni o'r newydd, yn chwarae gyda'r dechnoleg yma, er mwyn i ni barhau ar loesi ac i wella'r ddarpariaeth sydd ar gael i'n cynulleidfaoedd ni. Mi all y deilad cyfoes, cyffroes, fod yn fwy deniadol i weithwyr na fyddai o reidrwydd wedi dewis gyrfa gyda'r BBC, yn ôl un sy'n arbenigo ar y cyfryngau. Dyma deilad newydd sbon, dyma gyfle newydd i'r BBC gyrraedd gyda llefa gwahanol, ond hefyd i ddenu pobl mwy amrywiaeth falle mewn i'r BBC i weithio. Canolfan darlledu Sgwâr Canolog Caerdydd ydi ffrwyth blynyddoedd o waith cynllunio er gweithaf cyfyngiadau'r argyfwng iechyd. Mi fydd hi'n ganolbwynt i waith y BBC yng Nghymru o fori ymlaen. A dyna ni felly, mae cyfnod newyddion yn darlledu o Landaf wedi dod i ben. Fori Bethan Rhys Roberts fydd yn cyflwyno am y tro cyntaf o'r Sgwâr Canolog wrth i bennod newydd ddechrau. Tan hynny felly, diolch am y cwmni, a noswaith dda.